Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sutri Rone, jurusan D3 Kebidanan Institusi Poltekkes Kendari. Telah kita ketahui bahwa virus corona telah menyebar di berbagai negara, menimbulkan kekhawatiran banyak orang. Namun, ada beberapa langkah pencegahan yang dapat kamu lakukan, di antaranya etika batuk bersin. Ini ulasan dalam video saya. Cara batuk atau bersin yang benar jika tidak ada masker. Batuk atau bersin harus menggunakan tisu sekali pakai. Setelah batuk atau bersin harus langsung dibuang ke tempat sampah, tidak boleh dipakai lagi. Jika tidak ada tisu, maka bisa menggunakan lengan baju atas bagian dalam. Kenapa harus lengan atas bagian dalam? Karena bagian dalam tidak akan dipegang orang lain. Dengan harapan kuman akan tetap ada di bagian tubuh kita, jadi tidak tersebar. Terima kasih telah menonton video saya, semoga bermanfaat untuk kita semua. Pesan dari saya, jaga diri, jaga jarak, jaga sesama. Kalau bukan kita, siapa lagi?